Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2026 ning April shata praw 5, 19 rum 9 shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sumyu hte kaw na hti shana sa wa sa na re. Manmaw hpyen man, Waimaw hpyen man hte Hpakan ginra ni kaw gasat gala majan byin ai lam nga ai hta, gasat poi yawng shi lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw, Waimaw, Hpakan hpyen man de Sit Kawmashim dap kawn, shadi shagu nbungli drung laknak kaba ni hte gap gasat ai lam dingyang galaw nga ai rai nna, drung bawm 35 lang daram, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang 218 lang lahta nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang 11 lang a lahta wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara hte laknak kaba gap gasat ai gaw, Manmaw hpyen man hta law dik re lam mung sakawn chye lu ai. Sit Kawmashim yin kawn htu shadut wa ai majaw, bat mi laman hta sha, Manmaw Badu Za Lawk, Abyu Nawku Jawng makau kaw ninghkap majan langai lang, dap ba 9 Hpakan ginra Mashi Kahtawng Lungtawng mare, Mashi Kahtawng Woi Awng kaba hta gasat poi jahku lang byin ai lam nga sai re. Sit Kawmashim maga de na mung lagaw lam hku htu shadut dingyang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli drung laknak kaba gap gasat ai lam mung dingyang galaw nga ai majaw, gasat gala majan matut byin nga dingyang re lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Bat lapran sawk da lu ai buga shiga. Uru ginwang ginjaw, Sengmaw ginwang daw Hpakan mare makau kaw dap chyu shara la da ai Sit Kawmashim dap shara masum hpe masat 9 dap ba KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn April shata praw 2 ya shani, hkying 11 manit 20 AM aten daram hta zep zi zing madu la ai lam nga sai. KIA masat 9 dap ba pawng hpawm hpyen hpung ni kawn April shata praw 2 ya shani, hkap shingla gasat zing la lu ai shara ni hkan, Myen hpyen Sit Kawmashim dap ni kawn nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam galaw nga ai. Hpakan Myuma Lawk Hpalap Seng makau kaw April shata 2 ya jahpawt, hkying 6 manit 30 aten daram hta Sit Kawmashim dap kawn gap dat ai laknak kaba wa hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai kru hkala hkrum ai lam nga sai. Hpyen majan a majaw hpyen koi yen nga ai Nam Ya mare masha langai, dum nta wa gan kawan mat ai kawn, matut mahkai n lu mat nga ai re. Laiza Muklum kata ya ten hka hkawng gram nga ai majaw, lai lam kaji mat nna, mawdaw saingke chyat ai manghkang accident ni ading ding byin nga ai re. Mai Jayang College a kru lang na janmau shagrau hpawng lamang hpe April shata 3 ya shani, Mai Jayang College jawng kaw jawng ma yawng marai 156 hpe jawng yu lamat shagrau jaw ai lam galaw sai. Hugawng ginwang, Lapu Maw, Sawa lam dingyang kaw Sit Kawmashim hpung hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw shagit dung nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe sawk jep ai lam, mawdaw saingke ni hpe gumhpraw hta sha ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, gumhpraw hta shagit shara mung gap jat ai lam dingyang galaw nga ai re. Jaksau shadawn sharam lu na matu, bat shagu 3 ya shani, Jaksau mawdaw saingke ni shinggan pru gau hkawm ai lam n galaw na matu, Sit Kawmashim kawn ndau da ai hpang, April shata praw 1 ya shani kaw nna Myitkyina mayu kata hkawm sa nga ai Jaksau mawdaw saingke ni hpe grim ahkyak la nga ai. Sit Kawmashim kawn Magwi hte Sagaing ginra kata gasat poi byin ai lam n nga ai shara ni hta nbungli bawm ading ding jahkrat gasat ai lam dingyang galaw nga ai re. Jinghpaw mung ginra Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni hta Sit Kawmashim hpyen hpung ni hte KIA pawng hpawm hpyen hpung lahkawng maga hpyen masa shaja hat nga dingyang re. Dingdung ginwang ginjaw kata yu li hkrum nga ai mungchying mung shawa ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna n-gu htup garan jaw nga ai lam chye lu ai. Hkahku mung Uma ginra kaw ginra nga mungchying mung shawa ni madung hku nna, law malawng bum hkarang yi hpe sha machyu nna, kanbau magam bungli hpe galaw sha nga ai re. Lai wa sai 2025 ning shaning hta Hkahku mung Uma ginra kata bum yi galaw sha ai hta yu li sawng ai majaw, n-gu malu masha ni yak hkak nga ai mungchying mung shawa ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna, bum hkarang yi galaw ai ni hpe sha karum jaw ya nga ai re. Dingdung ginwang ginjaw kata yu li hkye mawai hpung komiti ni hku nna, 2025 shaning hta yu li a majaw yak hkak nga ai mung shawa ni hpe sha karum jaw ai re. Ya na zawn garan jaw garan ya ai lam hta hpan A, B, C garan masat garan nna garan jaw ai lam shi sawk Uma bum tsin shiga jaw da ai re. KNU up hkang ginra kata, Bilin myu kata Sit Kawmashim kawn nbungli bawm gap gasat ai majaw, mung shawa dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam chye lu ai. Mun ginra, Tanhpyu Zayat, Mutung, Lammaw ntsa Sit Kawmashim hte ginra makawp hpung ni gasat poi byin nga ai hta Sit Kawmashim maga na gap dat ai sanat pala a majaw, hkawm sa hkawm wa mung masha langai hkra si sum ai lam na chye lu ai. Sit Kawmashim kawn Myen mung ginra kata hta nbungli lang nna bawm ading ding gap gasat ai majaw, Sagaing, Depayin kata hta mung, du wa na Dajan hkajaw poi hta masha hpawng chyawm ai lam n galaw na matu seng ang ai ni kawn tsun sadi jaw da ai lam chye lu ai. Mun ginra Bilin myu kata Sit Kawmashim kawn 200 ya matut manoi nbungli bawm hkret gasat ai majaw, hpungchyi jawng hte dum nta 15 hkra hten za mat ai lam chye lu ai. Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.